Hello, agus fàilte air ais gu The Gaming Gael. Bidh mi a' dèanamh Battle Mode a-rithist. Bidh mi Steve an turas seo. Chan eil Steve nas làidire na Claire agus Chris, chan eil na airm aige nas cumhachdail. Ach, chì sinn, tha mi a' dèanamh fiughair ris an episode seo. Well, oh, an àite aig an deireadh, ma tha na videothan seo a' còrdadh ribh, fàg like, dèan share, subscribe, 's dòcha, agus, chan eil fhios agam, thoir sùil air na duilleag Instagram agam cuideachd. @TheGamingGael. Ceart, let's rock! Ok, so ann an turas mu dheireadh, fhuair mi B rank le Chris, so dè na ranks agam, E, B agus B. Sin na grades a fhuair mi nuair a bha mi anns an sgoil. Actually, that's better. Ceart, so seo Steve. Sgian nan Lùghairean Òir, dà phìos slàint agus Uzis, mini, yeah, an Uzis aige cuideachd. So yeah, Steve, right. Third person. Treasamh duine. Ceart. Mar a thuirt mi. Chan eil A rank agam fhathast. Is e marbh no just dìreach air an làr? Go Steve. Right, suas an staidhre, let's rock. 26 diogan, glè mhath. Yeah, seo a tha math son Steve, 's urrainn dha mòran zombian a bhualadh leis na gunnaichean aige, ach ma tha na zombian, chan eil fhios agam, mar trì a' tighinn air adhart, tha e doirbh. Come on, Steve. Come on, Steve. Come on, Steve. Come on, Steve. Bi beagan nas fheàrr, balach. Tha e a' goirteachadh. Aye, nuair a tha Claire agus Chris, tha na gunnaichean aca cho cumhachdail. Agus, oh yeah, mar seo, sin, aye, ach le, oh, come on. Le Steve, tha e dìreach a' cleachdadh tòrr pàilearan. So chan eil na zombian a' dol sìos le aon bhuail. Really, bualadh dìreach. Really, marbh? Aye, marbh. Okay. Right, hunters. Chan eil fhios agam, am pàirt seo furasta no doirbh. Ah. Hunters eile. What? Sugar. Poison. Marbh. Marbh. Oh, cha do rinn mi math. E rank a-rithist, tha mi a' smaointinn. Oh, chan eil mi a' dèanamh fiù 's a-rithist an episode eile. Bidh mi, oh, dè an t-ainm a th' air? Wesker. Agus tha e, oh! Chan eil ach sgian aig Wesker. Oh boy, oh boy, oh boy. A bheil e marbh? Tha mi an dòchas gu bheil e marbh. Yeah, nuair a tha mi Chris, Claire, bidh thu deiseil nas luaithe. Ach nuair a tha thu Steve, tha e nas fhada. Marbh a-nis. Marbh. Ah, 25 mionaidean. Chan eil fhios. Chan eil fhios. Oh. Die! Die! Again! Die a-rithist! Ceart. 6 mionaidean. B ranks, man. Raging. Ah, come on. Marbh. Balach mòr seo, beagan ràmhach. Tha esan air a bhith ag ithe tòrr dhaoine. Whee! Oh, come on. Marbh. Oh, yeah. Okay. Hunter. Hunter, is an uair sin tha mi faisg air an deireadh. Sin all right. Chleachd mi aon pìos slàinte mar-thà, agus chan eil ach trì sheòmar ri dhol. Oi. Chan eil fhios agam càit a bheil na zombies. Ah! Oh my God! Oh! Bha iad cho faisg. Dearie me. Dearie me. Ah. Oh. Okay, a-nis dà sheòmar ri dhol. Tha mi a' smaointinn. Cò tha marbh, cò tha beò? Right, Bandersnatching, san uair sin, nàmhaid mu dheireadh. Come on. Èist son a' ghairm. Chuala mi dà ghairm. A bheil iad marbh? Oh, bha iad marbh, so I just wasted a ton of time. Ah. Dè? Ah. Come on. Dè tha tachairt? Tha mi a' faicinn nas fheàrr nuair a tha mi a' seasamh seo. Yes! Okay. An do rinn mi math? An do rinn mi dona? Dè seòrsa rank a fhuair mi? Chanainn gun d' fhuair mi C. Oh. Sin brònach. Ma chluicheas tu an geama, bidh fios agad carson a tha seo brònach. B a-rithist! B a-rithist! Uill, mar a thuirt mi aig an toiseach, ma tha an video seo a' còrdadh ribh, fàg like, share agus subscribe, agus bidh beagan deasachadh agam ri dhèanamh leis an ath episode, tha mi a' smaointinn, air sgàth 's mar a thuirt mi, bidh mi, dè an t-ainm a th' air, Wesker, agus chan eil ach sgian aig Wesker. So bidh sin inntinneach, bidh e doirbh, 's dòcha nach bi mi a' faighinn rank idir, air sgàth 's gum bi mi marbh. Co-dhiù, tha mi an dòchas gu bheil latha math agaibh agus tha mi an dòchas gu bheil lockdown a' còrdadh ribh. Agus chì mi sibh anns an ath video. Tìoraidh.